tak camat jualan tamat. Yang beli harus dihormat. Apabila kita umat Nabi Muhammad, jawablah salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, la haula wa la quwata illa billah. Salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat Bapak Ibu Dewan Juri yang duduk santai sambil duduk berseri-seri, Bapak-bapak, ibu-ibu, dan teman-teman seperjuangan yang saya cintai karena Allah Subhanahu wa taala, yang telah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita beribu nikmat. Nikmat iman, Islam, dan sehat walafiat, dan memberikan umur untuk bertakwa kepadanya dengan kepercayaan yang tak pernah luntur. Salawat beriring salam, marilah kita hadiahkan kepada junjungan alam Nabiullah Muhammad SAW dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini saya Intan Anggraini akan menyampaikan pidato pendek berjudul Berbakti kepada Orang Tua yang insya Allah ringkas, padat, dan semoga bermanfaat. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Teman-temanku yang berbahagia, maukah kalian aku ajak masuk surga? Mau apa tidak? Jikalau mau, begini caranya. Peluklah kedua orang tua kita seraya mengucapkan Assalamualaikum Abi, Umi, salam indah ku persembahkan dari Allah yang Maha Penyayang. Teman-temanku yang tersayang, memberi salam dan doa kepada orang tua merupakan salah satu adab yang sangat mulia. Jikalau kita menghormati orang tua, pastilah kita mendapat ridho dalam hati mereka. Sementara ridho orang tua menjadi perantara ridho Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sebagaimana disabdakan junjungan kita Nabiullah Muhammad SAW yang berbunyi, ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain, yang artinya ridho Allah berada pada ridho orang tua dan kemarahan Allah berada pada kemarahan orang tua. Nah, jadi teman-temanku yang berbahagia, apakah teman-teman di sini pernah membuat orang tua marah? Pernah apa pernah? Nah, jadi mulai sekarang kita harus berbakti kepada orang tua. Jangan sekali membuat mereka marah. Jadi teman-temanku yang berbahagia, di dalam pintu itu terdapat banyak sekali pintu dan pintu yang paling mudah dimasuki adalah pintu tengah. Apa itu pintu tengah? Mau tahu? Yakni orang tua. Orang tua adalah pintu tengah surga. Kita bisa menyia-nyiakan pintu itu dan juga bisa menjaganya. Kita tinggal memilihnya. Kalau pengen masuk surga VIP, surga yang firdaus, maka marilah kita berbakti kepada orang tua. Unzur maqalla wala tanzur man wala. Lihat apa yang disampaikan, jangan melihat siapa yang menyampaikan. Ikan lohan, ikan gurami, banyak berenang di danau Nongsa. Segala kesalahan datangnya dari kami dan kelebihan dari Yang Maha Kuasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi